Black Blizzard. Todos, al menos la mayoría de personas que conocemos GD y llevamos un tiempo ahí, sabemos qué nivel es Black Blizzard. Y por supuesto conocemos el final. Yo un día lo empecé a practicar y dije, no voy a poder pasarme esto, qué mierda, es imposible. Hay un cubo súper difícil. Mira ese UFO, es muy preciso. Pero bueno, todo no comenzó en esta PC. Comenzó en mi laptop. Así que voy a juntar videos de mi laptop y videos de mi PC para hacer un video. Este fue mi primer 40-100. Quise poner el 40-100 porque es la run que más me hice a lo largo del nivel. Lo siento, me cambié de lado de la pieza en medio de la grabación del video. Pero bueno, no quiero poner solamente progresos. Así que vamos a cuando empecé a jugar desde el 0%. ¡Dios! ¿Qué? ¿Qué acabo de hacer? ¿Qué acabo de pasar? ¡Dios! ¿Qué? ¿40-100? ¿Qué? ¡Ay, Dios! ¡32! ¿Qué? ¡Ay, Dios! Es que se buguea tanto y hay timings tan malos, en serio. Ahora sí. ¡Hola! Tanto tiempo. Maru, que a mi parecer todo listo más fanboy, ¿no? Sigue igual, ¿por qué? Hoy día me voy a pasar Black Blizzard. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4, listo. Mi canal es más de recuerdo que para ser tan famoso. Obviamente también estoy buscando fama, no soy tan tonto. A veces también estoy buscando... ¡Ah! O sea, recuerdito. Porque no era un video súper elaborado. Ni siquiera está desde el comienzo. Está de la nada. Es chill ya. Me hizo un 63-100 de chill. ¡Ah! Esa mierda es complicada. Chicos, denle tap a la pantalla. ¡Ah! ¿Qué? ¿Por qué? ¿What? ¿Por qué morí? Why buy an expensive matcha cake? Ahí está. Ay, me lo comí. Bueno, más o menos ya me sé esto. El inicio es fácil. Bueno, no creo pasar tanto el inicio porque tienen clics bastante mierda. Ay, llaman Skell. ¿Sabes quién falta acá? Skell. Yo creo que ya puedo empezar. Ay, casi. Yo espero pasármelo hoy. Realmente espero pasármelo hoy. Hola Maru, ¿cómo estás? Yo te conocí por el video de Acropolis, pero ayer me apareciste y nada, no Vale, gracias. ¡Ah! De más. Ay, lo siento. ¡Ah! ¡Drop! Primer drop. Drop. Confía en mí, ¿eh? Hermano, maldito click, ese click es horrible. Go, ok, go al 22 sería. O no, go al 24. Ay, qué rabia. Espérate, voy a ponerlo del go. Mío, entre comillas, no era característico, pero a mí me gusta. El color blanquito. No, pero no. Ah, chicos, me compré un aro de luz simplemente para jugar juegos de terror y que no se me vea la cara de niño en orfanato yendo a buscar agua. Odio verme como creepypasta porque después me hago memes a mí mismo. Podría practicarlo un poco más, no sé, no me siento tan preparado. Me muero una vez más en el cubo y yo creo que lo practico más. Ah, lo voy a practicar, no aguanto la presión. Nunca recibí mod. No, yo doy mod a personas. De hecho, yo lo doy mod solamente a personas cercanas. Como Tecito es persona cercana mía. Se preguntarán, ¿qué es Tecito de mí? Ella es mi novia. Sí, un Dasher con novia, pero es la realidad, bro. Me lo comí. Bueno, ya, vamos. Mejor, mira, dejemos
Dijimos que pase lo que pase, pase que... Soy una persona, mío. Soy una mierda. Voy a hacer algo que ningún streamer ha hecho, ¿ok? Agarro las 2 monedas y voy a hacer algo histórico. Voy a hacer algo histórico, chicos. Voy a agarrar la tercera moneda con la pata. ¡Me lo pasé con la pata! ¡Listo! Ah, no, ahora mi teclado huele a pata. Momento más importante de la vida de Maru, ¿vale? Literalmente. Pero a mí me da vergüenza subir historias así, como que vayan a verlo al stream. No, qué vergüenza, no puedo. Encima mi novia me puso comes, jaja, te quiero. Ah, este lo mandas con la uña, el ojo y el culo, ¿vale? No, vale de así como que, ok, así como decir una pregunta, no de que lo haré. ¿Qué acaba de pasar? No acabo de tocar la orbe, acabo de saltar en el coso. Nunca me había pasado eso. Ay, soy una mierda, pero muy mierda. ¡Ay, Dios! Nah, hermano, soy imbécil. A no ser. ¿Para qué hablo, weón? ¿Para qué hablo? Si no es otra cosa para manifestar. Ah. No, este. Ahora lo mismo con el UFO. Hermano, dale. Me acabo de hacer un... Bueno, aún no. Me acabo de hacer un 38-100. Hermano, me acabo de hacer un... Hermano, yo estoy súper enojado y estoy súper frustrado y quiero romper todo. Lo disfrazo con mi sentido del humor. Ah, sí, sí, a eso se le puede llamar sentido del humor. Ah, increíble personalidad, sí. Una personalidad súper carismática y súper encantadora que a todos les gustaría tener. Ah, chupame el p*** bien parado. Disculpa. Somos un canal family friendly. ¡Una wea! Me la paso por las 2 pelotitas. Me lo esperaba. No, no me gusta el Windows Edition porque es Bedrock, pero... Bueno, ya fue. Estoy cansadísimo, pero... Voy a intentarlo un poco más. Si no, lo voy a tener que hacer off stream. Me odia en el universo, me odia. Me odia mi comunidad, me odia mi perro, me odia mi nepe, me odia, ¿qué? ¿Cómo que tu nepe te odia? Sí, cuando tienes que mear, no mea. Y es que estúpido lo que acabo de decir, ¿no? Estúpido. Por favor.
Me pasé Black Blizzard. Me pasé Black Blizzard. Me pasé Black Blizzard. Dios. Dios. Me pasé Black Blizzard. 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 No puede ser. Me pasé Black Blizzard. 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 Hermano. Hermano. Sí, no estaba mostrando la pantalla. Bueno, no me importa. Estos son los intentos que conté, ¿ok? Estos son los intentos que conté. No, se dividió. Nada, se dividió todo. 336 más 51 más 495 más 2834 más 1488 serían un total de 5000 intentos. GG Black Blizzard con 1202 ATT. Listo, chicos. Yo ya me puedo retirar feliz. Todo bien, a ver, felicidades mi niño. Ah, mira, mi novia como